Nyob zoo rau kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws uas nej los txhawb nqa kuv. Hnub no kuv tuaj thaij roj roob hauv pes rau peb sawv daws xyuas ne. Yog kuv ib tsoom phooj tsoom ywg uas nws los caum kuv lawm no, nej sawv daws nrog kuv saib peb lub zos na. No yog peb lub zos, peb li zos nyob rau hauv na. No yog peb lub zos kuv thaij rau kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws, nej sawv daws tau saib tau pom yom. Ces ib yam li nej sawv daws cov nyob deb nyob ze los kom nej sawv daws thiaj tau paub tau pom ntawm peb lub zos na. Tus roob hauv pes mas nws ntsuab xiab xiab. Nej sawv daws nrog kuv saib, nrog kuv saib, kuv thaij ib lwm no rau kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws, kom sawv daws thiaj tau paub tau pom peb lub zos. Mus nraum no na, mus sab nraum no ces yog ib tug dej loj heev hauv na. Ntawd kuv ib tsoom phooj ywg nej sawv daws soj qab taug lw saib seb nws yuav zoo li cas. Teb chaws no phem heev, teb chaws no roj roob hauv pes xwb, ua noj ua haus los kuj nyuaj kawg nkaus li na. Yog cov uas nws los txhawb nqa kuv ces nej, yog nej pom kuv tso tej nej thov nej sawv daws pab nias like kuv thiab yom. Kuv yuav tom qab kuv thaij qhov txhia chaw cov chaw zoo nkauj rau peb sawv daws tau xyuas na. Cov uas tsis tau los txhawb nqa kuv los kuv tseem yuav vam sawv daws los txhawb nqa kuv na. Sawv daws los txhawb nqa kuv, sawv daws rov qab sau hauv bình luận hauv tuaj na, rov qab sau hauv tuaj tsam lawm ces kuv pab txhua tus na, kuv pab tau txhua tus tag nrho tib si. Yog li ntawd kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus, nej sawv daws pom peb teb chaws seb zoo li cas na. Peb teb chaws ces phem kawg li kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws. Sawv daws, teb chaws no ces yog peb no nyob deb pem huyện lawm, nyob deb pem huyện, hais lus Hmoob yog pem xyeem, nyob deb pem xyeem lawm na. Xyeem Nplog Vaj mas nyob deb heev os. Qhov no mus pem xyeem Nplog Vaj tseem mus, hais lus Nyab Laj no yog tseem mus 26 km no yog tseem mus 26 km thiab tseem mus deb kawg li na. Mus rau tog, kuv thaij mus rau sab tid ces tsis yog lawm na, mus rau tog sab tid ces mus rau sab uas tom uas lawv hu tias huyện Yên Minh, huyện Yên Minh, mus rau sab tod lawm no na. Yog puag tim uas cov roob uas ntsia fuab fuab puag tid na yog tid ces yog tias mus Zu Zaj na yog, mus tias Zu Zaj Zu Tiên, lawv hais tias Zu Zaj Zu Tiên na yog ces mus rau sab tid. Hais lus Hmoob ces tias mus rau sab tim Moom Cuaj na yog ces nej sawv daws ho nrog kuv xauj peb teb chaws thiab. Peb teb chaws mas toj roob hauv pes siab kawg, nws tsis tiaj ib yam nram nroog na, nws tsis tiaj ib yam nram nroog li, nws phem, toj roob hauv pes siab li siab xwb na, toj roob hauv pes siab li siab xwb. Hnub no los kuj tshav ntuj kub kawg li thiab. Hnub no tshav ntuj kub kawg li na. Ces kuv thaij ib qho li no rau peb sawv daws saib thiab ne yom. Ces tom qab no kuv tsaug rau kuv ib tsoom phooj ywg uas nej los txhawb txhawb nqa kuv thiab. Yog tshuav leej twg tsis tau los txhawb nqa kuv no los kuv tseem yuav vam thiab tseem cia siab tias nej sawv daws los txhawb nqa kuv mus rau yav tom ntej ne yom. Ces nej los txhawb nqa kuv mus rau yav tom ntej kuv tseem yuav rov qab tig txhawb nej ib yam ne yom. Ib yam li kuv tseem rov qab tig txhua nej li txiaj li ntsim ces kuv tseem yuav rov qab pauj rau nej ne. Nej yog leej twg tsis tau los txhawb nqa kuv no ces ho los pab txhawb nqa kuv mus rau yav tom ntej thiab. Kuv ib yam li kuv tshuav nej txiaj ntsim ces kuv